Helo, a croeso i sesiwn 2 Carlam Cymru. Heddi fi'n mynd i ffocysu ar cyfnewid nwyon mewn planhigion o uned 2. So, felly papur 2, cyfnewid nwyon. Mae'r uned yma yn fwy na jyst y cyfnewid nwyon mewn planhigion, felly mae'r uned 2.2 addasiadau ar gyfer cyfnewid nwyon yw enw'r teitl, so'r ail uned gyda papur 2, ond fi'n mynd i ffocysu jyst yr cyfnewid nwyon mewn planhigion heno. Felly, yn gyntaf, adeiledd dail, felly dylech chi'n gallu adnabod y diagram yma, trawstoriad trwy deilen, felly fi jyst mynd i rhoi munud i chi i ceisio labelu fe, a ceisio labelu prif rhannau o'r deilen. Mae eisiau bod chi'n gallu labelu deilen, sôn am addasiadau'r deilen ar gyfer cyfnewid nwyon, a hefyd sôn falle mwy am strwythur y rhannau yma. Os ych chi wedi gwneud gwyddoniaeth triphlyg yn gynt, yn sicr byddech chi wedi dod ar draws hyn ar eich cwrs tygau. Felly, na rhoi munud i chi i edrych ar hwn, a wedyn na i trwyddo fe gyda chi. OK, felly ar y top, mae gyda ni yr cuticle sydd yna, a na i sôn mwy am rôl y cuticle. So hwnna yw'r haen ucha yr planhigyn fel petai. Wedyn, ar ymwneud lawysgrifen fi'n eitha fawr wrth sgwennu ar hwn, fi'n ei dod draw ochr hyn. Felly hwn yw'r epidermis uchaf. Okay. Hwn yw'r haen palisad, neu'r haen palus, neu'r mesophyll palus hefyd yn cael ei ddefnyddio i enw'r haen yna. Wrth i fi ddod lawr wedyn, hwn yw'r mesophyll sbwngaidd, neu'r haen sbwngaidd fel petai. Yna i ni'n dod lawr i adnabod yr xylem a'r phloem. Felly ar y top mae gyda ni'r xylem, ac o dan y xylem wedyn y phloem. O dan y sipyn vascular falle byddwn ni'n galw'r ardal hyn hefyd, a byddech chi'n neud bach mwy ar falle'r xylem a phloem yn uned 2.3 pan ych chi'n edrych ar cludiant trwy planhigion a pethau fel trydarthiad. Fan hyn wedyn mae'r epidermis isaf, so the lower epidermis. Fan hyn, sylwch bod hwn yn gwagolyn air. Yr twll bydde'r stoma, neu mwy nag un bydde stomata, a sylwch, plis, naill ochr i'r stomata wedyn, mae gyda chi'r cell gwarchod o the guard cells. Felly, fel dwedais yn gynt, os ych chi wedi gwneud gwyddoniaeth triphlyg, byddech chi'n sicr wedi gweld hwn cyn nawr, ond os ych chi ond yn ei lefel am y tro gyntaf, posib hwn yw'r tro gyntaf chi dod ar draws yr rhannau yma. OK, os a'r sleid nesaf de, jyst i'r goffa chi falle bach ar uned 1. Felly yn uned 1 mae uned celloedd, a yn yr uned celloedd mae eisiau bod chi'n adnabod yr celloedd palisad, neu'r celloedd dail, neu'r cell planhigyn falle dyn ni weid. Fi'n ymddiheurio bod yr geirfa falle yn y Saesneg, ond jyst i atgoffa pethau fel y chloroplast, yr cnewyllyn, byddai'r rhan hyn, y ribosomau, plasmodesmata, cytoplasm, mitochondria'r gwagolyn a'r tonoplast, so tonoplast yw yr pilen o gwmpas yr gwagolyn, vesicle, cell bilen, cell fur, a'r endoplasmic reticulum garw, yn ogystal gyda'r yr Golgi body. Un felly rhan sydd ddim yma yw'r reticulum endoplasmic llyfn. Felly jyst i atgoffa chi, a fel ni wedi, ar yr ochr dde fan hyn, mae'r diagram o'r cell planhigyn o dan y microscope, a gallwch sylwi'n eitha amlwg fan hyn bod yr chloroplastau yma, ac yng nghanol y gell yma yn eitha amlwg wedyn mae'r cnewyllyn.
Felly, jyst i'r goffa chi, a jyst i plethu falle'r uned e mewn. Ie, sylwch bod uned un, bod y wybodaeth sydd gyda chi yna, chi'n adeiladu arno fe yn uned 2 hefyd. Okay. Felly, rhannu'r dail, so ni newydd mynd trwyddo nhw, felly fi jyst mae chi'n meddwl yn cloi am beth yw swyddogaeth yr rhannau yma. Felly swyddogaeth y cuticle, yr epidermis uchaf, mesophil pallus, mesophil sbyngaidd, xylem phloem, yr gofod aur, stomata, y celloedd gwarchod. Felly na jyst rhoi munud i chi i feddwl am beth yw swyddogaeth rhain. Felly, y cuticle, os na i jyst mynd trwyddo nhw, yr cuticle yn cwyraidd, waxy, ac yn lleihau colledion dŵr. Felly hwnna yw haen uchaf yr deilen fel petai. Yr epidermis ucha yn treloio ac yn caniatáu i ole pasio trwyddo. Mae'r ole yna wedyn yn pasio trwyddo i'r haen mesophil pallus neu'r haen pallus. Yn yr haen yma, os ai nôl fan hyn, dyma'r haen felly le mae photosynthesis yn cymryd rhan. Felly yr haen yma, yr haen pallus yw'r haen sydd yn cyflawni photosynthesis. A falle allwch chi sylwi yn syth o'r diagram hyn bod e'n llawn chloroplastau. OK, os e'n mlaen, so'r mesophil sbyngaidd, yn y mesophil sbyngaidd mae gofodau aur, a mae'r rhan hynna yn caniatáu i nwyon i dreledu, felly i carbon dioxide a ocsigen gallu treledu trwy'r planhigyn. So mae angen ocsigen ar planhigion i resbiradu, fel sydd ar anifeiliaid, ond ogystal mae raid i planhigion cael carbon dioxide i gyflawni photosynthesis. So mae'r nwyon yn treledu trwy'r stomata, trwy'r haen sbyngaidd, ac yna mewn i'r planhigyn le mae angen nhw. Okay. Sa'n mynd i ffynu gormod o'r xylem y phloem, ond fel ddwedais yn gynt, so'r xylem y phloem yw'r sipyn vascular, na beth mae'n cael ei alw, a'r rhain sydd yr system cludo trwy'r planhigyn. Felly, pan fyddwch yn neud uned 2.3, sef cludiant, yr xylem sydd yn cludo dŵr a mwynau yn un gyfeiriad yn unig, a'r phloem wedyn sydd yn symud yr cynnyrch photosynthesis, felly glucose a'r ffurf sucrose trwy'r planhigyn wedyn. Gofod aur, so fel wedi sy'n gynt, yr A-species sydd yn gadael i nwyon i dreledu, ac yna stomata, yr stomata sydd yn adael y nwyon trwyddo, ond yn ogystal yn gadael i dŵr hefyd i dreledu allan o'r planhigyn. Maen nhw'n man dylle bach, so pores o'r enw stomata, maen nhw ar osod ochr isaf y rhan fwyaf y ddail sydd yn bodoli. Maen nhw'n aros ar agor, so os I jyst draw y diagram sydd gyda fi fan hyn. So maen nhw ar agor yn ystod oriau y dydd, sydd yn caniatáu cyfnewid nwyon, effeithlon, ac yn cau yn ystod y nos wedyn mewn amodau sych, neu yn amodau sych, dyn ni wedi dweud, i leihau colledion dŵr o'r planhigyn wedyn. Sylwch ar naill ochr y stomata, mae ddwy cell gwarchod, y guard cells, a rheini sydd yn caniatáu wedyn yr stomata yn agor ac yn cau. OK, so fi wedi sôn am rhain. So stomato, un stoma falle byddwn ni wedi ar fwy nag un stomata wedyn yn gadael i'r nwyon i dreledu a dŵr hefyd, ac yn cau yn y nos, a'r celloedd gwarchod. Byddai yn sôn am mecanwaith rhain yn agor ac yn cau yn ystod yr sesiwn yma. OK. Right, jyst am cyffwrdd yn gloi ar addasiadau'r deilen. Leaf adaptations, a sut mae'r dail wedi addasu mwyn gallu caniatáu i photosynthesis i ddigwydd. Felly, na rhoi jyst 30 eiliad cloi i chi, eto i chi feddwl rhai o'r addasiadau. OK.
Okay, so jyst cwpl o bethau licen i tynnu sylw chi at. Felly mae'r rheinau top fan hyn, yn sicr yr epidermis ucha yn troloyw sydd yn gadael i'r olau haul i basio trwyddo i'r haen palissad. Sylwch bod dail yn denau ac yn fflat, sydd yn rhoi arwynebedd arwyneb mawr iddynt, a large surface area, i ddal gymaint o golau a phosib, a wedyn er mwyn gallu cyfnewid nwyon hefyd. Fan dyllau bach, so'r stomata, fan hyn, a'r gwylod yr ddeilen, yn caniatáu i'r i nwyon i dryledu mewn ac allan ac yn ogystal y collodion dŵr. Ni wedi sôn am yr haen sbwngaidd gyda, sori bobl, yr haen sbwngaidd gyda'r gwagolynau aur, a mae'r rheini yn caniatáu i nwyon treledu. Yr haen palissad, okay. Felly hwn yw'r haen sydd yn cyflawni photosynthesis. Mae'r haen yma yn llawn dop o gloroplastau, a prif nod y chloroplastau yw i dal egni haul ar gyfer gallu cyflawni photosynthesis. Yn ogystal, mae'r chloroplastau yn medru symud ac yn gallu symud tuag at golau haul mwyn eto amsugno gymaint o olau haul sydd phosib. Okay, felly rhai addasiadau fyna ar gyfer y deilen ar gyfer photosynthesis. Okay, fi rhoi cwbl o gwestiynau mewn, felly edrychwch ar hwn. Mae micrograff electron isol yn dangos rhan o deilen sydd wedi labelu. Nodwch beth yw PQRS. Mae'r cellfur yn dyneiach na cellfur celloedd eraill yn y deilen. Sut mae fe'n addasiad i brif swyddogaeth y gell, a mae'r adeiledd a labelwyd yn P yn newid cyfeiriadaeth, so it can change its orientation yn ystod y dydd fel gall y deilen gyfan. Disgrifiwch ac eglurwch sut mae'r newidiadau hyn o ran cyfeiriadaeth yn cynyddu effeithlonrwydd photosynthetic y deilen. Felly, yna rhoi, jyst bach o amser i chi i feddwl yr cwestiwn yma trwyddo. Okay, felly P yw'r chloroplast, Q yw'r cellfur. Okay, so cofiwch fyd am y cellfur, fi wedi bod yn sôn bach am uned 1 yn gynt. Mae rhan eitha mowr am y cellfur a strwythur y cellfur yn uned 1. Bioleg, fan ych chi'n sôn am yr strwythur cellfur, felly yr celliolose, a'r ffaith bod ei cael ei adlanu mas o beta-glucose ac yn y blaen. Wedyn, mae'n anodd gweithio mas yn iawn o'r diagram hyn, so byddwn ni yn weid naill ai'r mandwll cnewyllol neu yr pilen cnewyllol. So falle, os byddai'r diagram fach yn fwy glir, bosib byddwn ni'n gallu adnabod hynna'n well wedyn. Yw'r tonoplast, a hwn wedyn yw'r gwagolyn, so'r vacuole. Mae'r cellfur yn dyneiach na cellfur celloedd eraill yn y ddeilen, a grwsyd mewn addasiad i brif swyddogaeth y gell. Wel, prif swyddogaeth y gell yw dal golau haul ar gyfer photosynthesis, ond sicr mae fe'n gwneud hynny'n haws ar gyfer y deilen wedyn. Mae P yn gallu newid cyfeiriadaeth yn ystod y dydd, fel gall y deilen gyfan. Disgrifiwch ac eglurwch sut mae'r newidiadau hyn yn cynyddu effeithlonrwydd. Felly, os mae rhain yn gallu symud, disgrifiwch. So maen nhw'n symud ac yn lleoli hunan le maen nhw'n gallu amsugno gymaint o olau haul a phosib. Sut mae hyn yn helpu'r planhigion? Wel, byddwn ni felly yn weud bod y thylakoids sydd yn bresennol yn yr chloroplastau yn gallu wedyn amsugno gymaint o olau haul a sy'n phosib. A'r mwyaf olau haul maent yn amsugno yr well tonfedd sydd ar gael wedyn ar gyfer photosynthesis.
Yn sicr bydd hwn yn help wrth i chi symud mlaen i blwyddyn 13 pan ych chi'n edrych wedyn ar gwaith ar photosynthesis. Os ych chi'n ail sefyll, felly blwyddyn 13 ac yn ail sefyll, o gobeithio wedyn bydd 'na yn sicr yn gwneud mwy o synnwyr oherwydd chi 'di edrych ar y chloroplast yn mwy o fanylder. Llun arall 'to, sa'n mynd i mynd trwyddo hwn, fi jyst mynd i dangos e i chi, felly fi'n awgrymu bod chi'n mynd nôl drosto hyn pan mae gyda chi amser falle yn y dyfodol. Felly mae fe'n dangos trawsdorio trwy'r deilen, y rhannau A, B, C, D, E, F, G ac yn y blaen. A wedyn fan hyn, beth mae eisiau chi wneud yw adnabod pa rhan sydd yn cludo cynnyrch photosynthesis. So fan hyn, i chi'n edrych am yr phloem, prif safle ar gyfer cyfnewid nwyon o fewn y ddeilen bydde'r mesophyll sbwngaidd, wedi ychydig gan cuticle cwyraidd, so waxical cuticle, bydde'r haen yr epidermis uchaf, cludo dŵr y mwynau yw'r xylem, celloedd sy'n cynnwys chloroplastau ac yn gyfrifol am rhai o sut mae nwyon, so'r celloedd gwarchod, bydde'r rhan fwyaf o photosynthesis yn digwydd yn yr haen palisad. Okay. Felly, os eisiau mlaen, eto rhywbeth eitha tebyg, so mae fe'n dangos fan hyn y sipyn vascular ac yn y blaen, ond sylwch fan hyn bod haen A, jyst haen A a B. Please, fi jyst moyn i chi adnabod efe, yn amlwg fan hyn, fan hyn, le yn absenoldeb y celloedd, dyma le mae'r gwagolynau aur, so the A spaces. Okay. Felly mae eisiau chi adnabod rheini. So fan hyn, enwch y feinwe a sut mae'r feinwe wedi addasu photosynthesis. So eto, gyda A, yr haen palisad, llawn chloroplastau, cellfuriad mwy tiernau, mae'r celloedd yn gallu symud, mae'r chloroplastau yn gallu symud, mae'r rhestr eitha eang gyda A o yr hyn maent yn gallu wneud. B wedyn, oherwydd yr gwagolynau aur, fel fi wedi lliwio mewn fan hyn, mae'r gwagolynau aur yn caniatáu i nwyon i dreledu. Yn sicr, mae trelediad y nwyon yn bwysig iawn wrth iddynt angen CO2 ar gyfer photosynthesis, a wedyn yr ocsigen ar gyfer y resbiradaeth ac yn y blaen. Okay, so cyfnewid nwyon, mae jyst llun fan hyn sydd yn dangos falle mwy i'r perthynas rhwng resbiradaeth a photosynthesis yn y planhigyn. Felly, yn ystod y dydd, bydd y planhigyn yn defnyddio ocsigen resbiradaeth ac yn gynhyrchu CO2. Yn ystod y dydd hefyd, yn defnyddio'r CO2 i photosyntheiddio ac yn gynhyrchu ocsigen fel gwastraff. Yn ystod y nos, oherwydd yr diffyg golau haul, ond resbiradaeth sydd yn digwydd ac yn gynhyrchu CO2 wedyn yn y planhigion. Okay. Stomata. Felly, cwbl o luniau fan hyn i ddangos i chi. Felly, os ai'r top fan hyn, os gewn ni amser falle yn y dyfodol, newn ni edrych ar rhai o'r gweithgareddau ymarferol sy'n cyd-fynd gyda'r rhain. Felly, yn yr lab books mae cyfle i chi edrych ar stomata, cyfrifo stomatas ac yn y blaen. So, posib, byddwch chi falle ddim yn gweld nhw mor glir yna, ond bod chi'n adnabod stomata o dan y ficrosgop, y llun arall fan hyn. Sylwch fan hyn wedyn, so stoma, sef yr fandwll fel petai, a wedyn sylwch yn y celloedd gwarchod. So maen nhw yn celloedd, so mae eisiau chi cofio hynny, mae gyda nhw cnewyllyn, cytoplasm, cellfur ac yn y blaen, ond tu fewn rheini mae chloroplastau. A sylwch fyd, na i sôn mwy am y Miriam yn eiliad, ond mae'r fyr mewnol llawer fwy drwchus, it's thicker na beth yw yr myr. So'r myr fan hyn mewnol, na beth yw'r myr allanol wedyn. Fan hyn, jyst ar ochr chwith, jyst yn dangos pan mae'r celloedd gwarchod yn chwyddyn, so they're turgid, mae'r stoma yn agor, felly bydd hyn yn ystod yr oriau dydd, a wedyn yn ystod y nos, mae'r celloedd gwarchod yn llipa, flaccid, sydd yn meddwl bod y stoma wedyn yn cau.
Felly sylwch, mae eisiau bod chi yn sicr yn gallu disgrifio yr fecanwaith o'r stoma yn agor. Okay? So fan hyn, ar yr ochr chwith, sut mae'r celloedd yn chwyddo mwyn caniatáu i'r stoma i agor wedyn. Okay. Eto, jyst llun arall jyst sydd yn dangos yr stomata yn agor ac yn cau. Okay. Felly, fi'n mynd i treial mynd trwyddo yr mecanwaith fel petai. So mae'r celloedd gwarchod yn cyflawni photosynthesis ac yn gynhyrchu ATP. Iawn. Mae'r ATP wedyn yn cael ei ddefnyddio i gludo ionau potasiwm. So sylwch y potasiwm yr K+ ma mewn i'r celloedd gwarchod a'r yn actif, so ar ffurf cludiant actif i mewn un nhw. Bydd mae hyn yn sbardino, so pan mae'r potasiwm yma yn symud mewn, mae'n sbardino broses wedyn le mae starch yn amnewid i, starch yn anhydawdd yn newid i ionau malad, a mae'r ionau malad wedyn yn hydawdd. O ganlyniad hyn i gyd, mae'r potensial dŵr tu fewn yn is. Okay, so to meddwl nôl i uned 1, yr gwaith ar osmosis a cludiant yn planhigion ac yn y blaen. Felly mae dŵr yn symud mewn trwy osmosis mewn i'r celloedd gwarchod. O ganlyniad, mae'r celloedd yn chwyddo. Okay? Maen nhw'n mynd yn chwyddyn, they get turgid. Ond, beth allai sylwi, please, mae'r mil allanol, so the outer wall yn... So beth sydd fan hyn yn ymestyn mwy na'r mur mewnol. A fi gyda mae diagram hyn yn dangos yn eitha glir bod y mur mewnol na yn sicr yn fwy drwchus na'r mur allanol sydd yn fwy tenau. A na beth sydd yn creu y mandwll wedyn. Iawn. Yn ystod y nos, mae'r gwrthwyneb yn digwydd. Okay? So'r opposite yn digwydd yn ystod y nos wedyn. Okay. Be sydd fan hyn wedyn yw y disgrifiad o'r mecanwaith ar sut mae fe'n agor. So, ni wedi sôn am y cynhyrchiad ATP, bod yr potasiwm yn cael ei symud mewn ar ffurf cludiant actif, yn trawsnewid starch i ionau malad, yn gostwng sa'n jyst newid lle, felly wneud y dros. So, yn gostwng y potential dŵr, the water potential, yn fwy negyddol ac yn y blaen. Dŵr yn symud mewn i'r celloedd gwarchod trwy osmosis. Mae'r celloedd gwarchod yn ehangu oherwydd y symudiad dŵr yna, maen nhw'n mynd yn chwyddyn, a oherwydd wedyn yr gwahaniaeth yn trwch yr cellfuriau, na beth sydd yn caniatáu wedyn i'r mandwll i ymddangos. Okay. O'n i jyst yn lico'r diagram hyn, fel i weid, fi'n gwybod bod e'n Saesneg, ond o'n i jyst yn eitha lico fe fel rhyw fath o tŵl adolygu. So mae'n dangos fan hyn y potasiwm yn symud mewn, yr potential dŵr is tu fewn, y dŵr yn symud mewn ac yn y blaen. So ni'n jyst yn hoffi'r diagram mwy na ddim byd. Okay. So eto yn edrych ar cwestiynau arholiad, felly fan hyn, gan ddefnyddio'ch gwybodaeth eich dealltwriaeth, cyfeirio strwythurau sydd ei gweld fan hyn, disgrifio stomata yn agor ac yn cau. Felly to, os byddwn ni'n mynd nôl at hyn, dyma'r math o bethau byddwn ni'n disgwyl i chi rhoi lawr. So, yn sôn am yr ATP, yn sôn am y cludiant actif, yn sôn am y starch i malad, yr dŵr yn symud mewn trwy osmosis, a wedyn yr celloedd yn mynd yn chwyddyn wedyn ac yn agor. Okay. Right, jyst yn gloi, so fi'n licio tynnu sylw at rhain ar ddiwedd bob sesiwn. Felly, be fi'n hoffi am hwn yw, mae fe'n sôn, so ar yr ochr chwith fan hyn, strwythur y deilen, ac yna mae fe'n sôn am yr cuticle, yn cwyraidd ac yn y blaen, yr epidermis uchaf hefyd yn troloyw i adael ei olau trwyddo, palisad, photosynthesis, y sipyn vascular, so yr xylem a'r phloem, ond fel ni wedi, byddwch chi'n gwneud mwy o hwnna yn uned 2.3. Y mesophyll sbyngaidd yn gadael i'r nwyon i dreledu epidermis isa a wedyn y stomata, so dyma le maent yn cael ei ddarganfod yw yn yr rhain isa. Fan hyn wedyn, so addasiad y dail ar gyfer photosynthesis, arwyneb mawr, tenau,
yr cuticle, a'r celloedd palus yn llawn chloroplastau hefyd. A to y mecanwaith o ar agor ac yn cau, a fan hyn wedyn. Bod e ddim yn rhan mowr o'r uned, jyst bach ar y diwedd, mae cwestiynau yn ymddangos ar cyfnewid nwyon mewn planhigion, felly mae eisiau chi fod yn ymwybodol ohonynt. A mae'r mecanwaith tomato yma'n eitha neis os chi'n dysgu'r gwaith, yn sicr wedyn i chi'n gallu jyst cofio beth sydd yn digwydd gyda hwnna. Un teclyn falle adolygu sydd gyda fi fan hyn o yr uned i gyd, felly 2.2, sef addasiadau ar gyfer cyfnewid nwyon. So ar yr ochr hyn, mae'r geirfa, so'r cyfnewid nwyon, chwyddyn ac yn y blaen, fi jyst yn sôn fan hyn, cell lipa, a wedyn sylwch bod tipyn o bethau fyna fer sbiraglau, yr orpeculum, y pysgod, y mecanwaith awyriad, tracheolau, thorax ac yn y blaen. So mae rheina'n cyd-fynd mwy gyda cyfnewid nwyon yn pysgod a yn bwrdd-ddynol ac yn y blaen. Beth sydd gyda fi wedyn yw yr diffiniad wedi cymysgu lan. Felly, beth o'n i'n gobeithio allwch chi wneud yw defnyddio'r geirfa hyn mwyn ceisio cyfateb wedyn gyda hwn fel petai. Enghraifft, fi'n edrych fan hyn, nes i nôl, jyst yn edrych ar un, jyst yn gloi. Felly, cwn i, chwyddyn. Felly chwyddyn ar y top yna, a'r term sydd yn cyfateb i chwyddyn yw cell planhigyn yn llawn o ddŵr fel petai. Felly, teclyn adolygu ar eich gyfer chi. Diolch am eich gwrandawiad, gobeithio bod wedi bod o rhyw fath o help i chi. Hoffwn i gyfeirio chi at yr wefan Carlam Cymru. So mae'r cyswllt i'r wefan fan hyn, le gewch dod hyd i'r holl adnoddau sydd wedi cael eu greu yn ystod y blynyddoedd diwetha. Gobeithio bydd nhw o fydd i chi wrth i chi astudio'r cwrs lefel A Bioleg. Diolch yn fawr iawn i chi am eich gwrandawiad. Hwyl fawr.